Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wroko anu fu a ministeria fu OW di un sabi moro bun leki Openbaar Groen nanga Vuilophaal don bigin nanga wan proyekti. A proyekti disi na wan pilot, dati wani taki na wan tesi fu luku fa a proyekti disi sa waka. A de so taki sma na ini a distrikti Wanica pe a proyekti disi o bigin no sabi fa fu trowe bigi doti, owru broko, inoso sani nanga den sani dati a tapu wan reti fasi. So a wroko anu di un kari a fesi fu a ministeria fu OW o bigin nanga wan pilot project na ini a distrikti Wanica. 13 fu april di psa de, da ini bigi oso fu kondre nanga ala sten fu ala sma di ben de na ini bigi oso fu kondre, den teki a Raamwet Toerisme nanga a Wet Toerisme Autoriteit Suriname. So den kan bigin fu wroko na sani di mu sorgu taki sma di e kmoto fu dorosei fu kon luku wi kondre san den fu si e firi satisfaksi èn ala sani seti leki fa a mu seti. So Granlanti abi wan wroko sani now ini anu fu go seti sani kon fu seti a pistori disi tumsi bun, so meki Sranan kan abi wini na ini. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben poti wantu sma sidon na ini wan wrokogrupa tapu en kabinet di ben mus sorgu taki sani poti a tapu papira te wi e taki abra bun nanga koni fasi fu seti sani strategie so bun nanga wan plan di mu luku fa safety tori mu waka dya na ini Sranan. 14 fu april a wrokogrupa disi klari a komandi di presidenti Chandrikapersad Santokhi ben gi èn langa a tapu papira ala sani abra gi wi presidenti. A srefi dei dati a wrokogrupa disi owktu orga den fosi safety konferensi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.